enyama uThixo wamgcina wabona impendulo zemithandazo yakhe. Uyamazi uba nguDaniel ayingoNehemiya ayingo-Ezra owadishana nee-principalities zasePersia. nguDaniel owayene-rank as a principality, ngoba ii-principalities zibizelwe i-principality. Awucinga ube yi-prince in the spirit ubizelwe amafokofoko. Ndikubona ngee-challenges zakho ungubani. I-white yakho ndiyibona ngezinto ojongene nazo, ndiyibona ngezinto odlule kuzo, ndikwazi ungubani in the spirit. Uyakhala uGabriel uthi bendibanjwe apha emkhathini, uthi ndakuva from the first day bendibanjwe apha emkhathini. Mhlawumbi uba yayindim nawe ngengayiyeka. Ngathi uThixo akaphendule, uThixo akaphendule, ngathi yaqoda yathula laa nto. Ulithi iBhayibhile yam wade wajika waba pain, kuthiwa kwakuphela amathe, kuthiwa wayome umlomo epain, kuthiwa that is why xa ephakanyiswa yingelosi kuthiwa he was trembling. Wayengasenamandla, wayengasathi. Wayengasathi uDaniel ethandazela icala likaThixo. uGabriel wabanjwa apha phezulu yi-principality yasePersia, the prince of Persia. Yamgcina yayeka ndawo waba ngathi uSathane qinisa lathi izulu asinakhaya sinayo uDaniel bethesa kodwa sana ziyibambe yaqina sithandaza noba sesiphelelwe ngamandla. Kodwa wayifaka ifotholo yabheka esantsi kuthi abangazi ukolki yathatha kuthi in the spiritual realm. Kodwa kuthulekile kodwa kuthulekanga. Ikhona indoda engancamile igama layo nguDaniel ethandaza laa nto aphela amanhlokuma yalala ngegama yathi uJehova Sebawothi uliliwala maphakathi ukuthi nguye ithilele ngecala. Kodwa iyekanga ukhupha into ngomlomo iservice i-altar. Yathi i-altar yaphendula yenza exchanges in heaven. Kuthiwa xa edinwa uGabriel apha emkhathini kwathiwa Mikhayeli, the angel of war, the archangel wafika ephethe ikrele